Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ijay mutla ka di barangay hall ti papanam, no, sa bali manan ti turungam. Anya ko mga asabali ako namat. Ijay ayan ti opisina, iso nga ijay mo ti papanak. Nasaya at no ijay ti papanam. Mga no sa bali manan alamisaan ti papanan nyo kan ni pari badong. Naa, anya ko maalamisaan manan. Lamisaan dagiti artek Ay. Mga numapan kayo manan ijay inuman. Ay, saan nga ita? Taado ti pipirma papilis iti barangay hall dung. Nasaya at no aglimpyo day tautak mo sagpaminsan. Nakitam ni Badung kaw, Kapitan. Ay nakitak idikal man ta naginom kami. Huway aya. Ay, day tantikon kunak. Manipod itay bigat arimwar. Saan pa'y asimangpet aging gaita? Anya? Ya. Saan pa asimang pet ka malamag? Ay, napnapanan man nga tan ni Badung kaw. Ay, nagapa kayo kadisak bay api manaw. Inong takata na barbartek manan. Di nakpay matulungan ijay bangkag may Kapitan. Ay, da kayo ki di ababay ta nga raw ngawin nyo ti asawa yaw. Inton pumanaw. Sapul-sapulan nyo mo ilaan. Lisel! Ramdi asyan. Nah, sino man day dyan nga umariwawan? Asino pa'y ngay? No diti ari ti Barta, Kapitan. Lusak. Ay, ni pare badog man ang day jay. Ay, Sakto ti agpili. apo na bartek manun. Mas daw kakadipay, kat kanayon mo't amabartak dayta. Malajayan. Sa anak amas daaw. Ang apay nga adinak inawes no sa di naman tinapan na nagbartekan. Ay, nasaya kit di ano di nakainawis. Tapno saan ka anabartag? Kat saan ka alimangan dito barangay hall. Ay, inak man kita ni kumpare ko. Ay, naikat dagito'y atat taon. Anya nga taayat ti ada iti arak, tanapatag kat akwada. Ay, paray. Sa dino ti naginuman. Apay adinak inawes ta duwata ko mga naghappy-happy man. Di magasak itay. Ngam kunada. Ngawan ka kanumot paray. Napan ka kanu ija ilay. Sino tinagkuha na anapanak ijay? Jak to pinapnapan. Ay, naginuman pare. Ija lamit apit na der. Na, apay nga dayta bambanti nga arakupan. Tapno da pagimunan ni tuyang ko Ha! Saan nga umanungay pare? Kasano apaghimunan na dayta bambantay? Ibagaking ko na nga imbag pa iti banbantay. Ta saan na nangalaw-ngaw ng isaw. Nagdadakal tingiwan na pare. Nagdadakal tingiwat na? Ay sus. No nga, ta ibaga na aday ta bambantila ang ti kabalay ba? Kwarog, ayan ka din ni uncle mo. Hawan mo ti barangay haul anday. Itay paibigat nga daki ti barangay haul. Katawa ni Jenny Angkail. Ay, napanan naman nga rudan. Ang mga no nagguyog namanan, ijay kumpari na nga artek. At dako mapayaramiden mi ti barangay haul. Ang amawan mat ni Angkail. Da kami lang ati nag-clean up drive. Anya nga taayat ti aramidak. Tapno agbaliw ni uncle mo. Ikan nyo ngamin iti leksyon atap no madidigra. Day tangarod kat. Anya ti aramidak ken kuana tapno agnakaw. Maray, pautangan nakman iti asukar ken kapay. Awan pa'y makukwartak ita. Awan makukwartam. Nakita nga da kwarta ni Kaba daw. Idilimabas da itay ditoy kan ni Kapitan. Ha, manungay tinakitam a kwarta na maray. Nakita nga da limagasaw. Sabali pa itay sagsasangagasaw. Nukasta, nalako na siguro tay nakitak at tiniliw na apato ken manaw. Ha?
Di na ka man lainikan, itinaglakwan na. Ay, nagalaslakat ti aramid ti saan alimpyon ti utek na. Agburasak man kit di iti bunga ti mulak, tainakmet ilakaw, maray. Nya ka di tilakaw na natuyang. Nagdadakkel mo't day tatiklis nga awit mau. Ay, naglako akman iti sitaw, tarong, okra, ken karabasa. Di nakpaili nakuan mait. Awan tikas di amulak. At dapay met ijay balay. Umay ka, ta ijay ka nagumatang. Nawad-wad ti kwarta mita, anana. Imbag lang adda kwartak met Ta naglako ni badong iti manok ken pataw ngem dinak pay inikan. Ay, naglukon na tataba daw. Saan mo mat nga gatgatangan iti naimas sa sidain na, no kasta ti araramidan na. Unsa nga agpayso tagunggunana. Iyinom na met amin a kwartana. Saan ka di nga imay ni Marituyang ditoy, Marikwanang? Imay itay bigat. Napanggayam naglako itinatnatang ijay ilay. Ay, adaman nga rudan kwarta jay kumarita, tanaglako itinateng. Ay ngam kaasimot. Imay itay bigat nga imutang. Imbagak mo't nga da nakita ka kwarta ni Kabadong. Ay, nangalaan ngay ni Paribadong iti kwarta na. Naglako ka no gayam iti manok ken pataw. Ay, kastagayam. Ang di naman lainikan ni Marituyang. Wan, di na nga rod inikan. So aday jay, napanmat naglako ni Marituyang itinateng na, tapno adda kwarta na. Adda kamot gayam dito'y tersina ni Kumarita, Maribanang. Wen, Marituyang. Oh, awan ka di pa'y ni Paribadong? Awan pa'y maray. Ningay kapitan, adda ka di ijay balayaw. Ay, awan met, Mare. Ay, makapasuron ti aramid da. Uray siya, masursurunak meten, nauma akaw. Ay, imbaglakid dahing tawan asawa kapag parparikutak. Apay no ikan yung ngamin iti leksyon dagiti asawa yaw. Kahit, anya nga iti isingasing mo nga aramidan may, Marikwanang. Ay, kanayon kayo nga agdanag, no di da sumangpat. Iso nga ita, da kayo matisana sumangpat, ta makita no di da mo't agdanag. Adda aramidan mi kan ni Marituyang, kwarog. Kat no ibaon na ka ni uncle mo, abirukan nak. Agim bibiro ka. Angam, ibagam adinak makita. Aglamang kakaday, antay. Wen, tapno marik na namati agdanag no sa anak asumangpit amasapa. Ah, amo ka, unti kaya't mapasama kantay. Pagdanagan mo't ni Angkyle. Wen, kwarog. Ay, saan mo nga ibagbagakan ni uncle mo ti planok Ay, dua kami kan ni Marituyang. Sige, antay. Suportaran kayo ti plano yung aramidan. Saan kayo arumrumwar? Sana balay. Ta, ada umalay pagturugan nyo adwa, iji banger ti kwartaok. Mayat nga ta tinapanunot mo apamuspusan, bareng agbaliw dagiti dua, maray. Saan ko nga mo no epektibaw ko kumaray? Padasan tayo lang nga aramiden Ay, no iti daytoy nga aramidan ta, Marituyang, kat di da pa'y laagbaliw. Ay, jakla mo asawanan. Ay, irunot kunto siguro kan kwanan ti balunot ko. Saan abalunot kanyak, nudikat binalsay. Mga numaipalapal ko pa'y kenkwana at ti binalsig apagsungraw. Saan ka di nga, umay ka di balay, kanakan. Sana ka mapanidya, Angkyle. At ang amin papanak. Papadam, kumakit dandanin sumip nga. Nagawid kayo kit din, Angkyle. Ang mga nuagur-uray ni Auntie J. Balayaw. Sa di no pa iti pagurayan na no saan nga di balay.
Ang kayong arudang, tagawid akmatain, tadapay aramidan. No kasta, di ka umay, mga eje balay. Sanay, tadang arud aramidan. Sige, panawang kayaw. Kasanaw nga inakmangan, kat amok ba't nga awan nalutaw, tawan niyan tibanang ije balayaw. Apay nga nakarikap di balay. Awan pa silaw. Brown out nga ta. Agtuktukak man. Banang dunggaw. Lukatam tidur. Apay nga intrangkam. Banang. Lukatam tiridaw. Whew! Apay nga. Napanandangatan. Awan nga ta di taunag. Nakijebakdor. Sigurado nga ada titulbag. Iti sekreto apagidul-dulinan. Iti tulbag. Apay nga, nakakandado ti balay. Napanan nga ta nituyan ka. Sa padyak unay makita ti numero ti kandado. Marigata na klaki di mang lukat. Medyo nasip ngay. Nuyak mapagbinatog ti numero. Saan may ngaglukat? Napananangatan na ya. Natanawak ni Kapitan atuktok. Idi kwan, napan iti backdoor. Bayam nga agluto iti kanod na, Maray. Makita ita ti mariknana no awanak. Saan nga tang agdanag no dinak makita ije balay? Ni nga tamot badung ko. Bayak mait nga iso ti agluto iti kanan na. Ipariknayo mo't kadakwada ati kanayon da nga iparparik na kadakayaw. Akanayon kayo nga agdandanag no kasta nga awanda. Ay, masurunak pa'y tay di simang puta. Adda kawiwitan na abambantay. Imbag kanuday jay, tadi na ammo ti agniwat. Ngam siya, nangiwat kanaw. Kahit, anya nga iti insongbat mo kan ni pari badong. Imbagak aday jay abanbantay ti paglutwan na iti kanon na. Kun paglabaan na iti lupot na. Makapasuraw. Awan mo tinaluto amagan. Ay, masadutak mga agluta. Napanan nga ta nituyan ka. Ay, iturog ko malangay. Itaman pa nga wanda dya atuyan. Napanan na nga ta. Lukatak man ti kaldero ta mabisinak. Awan ti linhaon ti kaldero. Napanan nga ta ni Banang. Nagluto ko masakba pimanaw. Una yan. Di naman ugali ti pumanaw adi na ibagano papanan na. Abay ngay. Agsakit mo ti tiyangkan. Nagkaroon mo ti sakit na. Kasano tayo tuyan? Ayan nga ta nituyan ka. Agpaaraya ta mangkin ni pare Enteng. Hawagak man. Ayan nang tayo silpon ka. Ikarigatak nga wagan. Hello pare. Imbag tayo mawag ka. Kasapulan ka. Ay, agpaaraya ta kumapare. Nasakit unay ti tiyan ka. Marigata na. Awan mo nituyan ka. Urasyak. Marigatan nak may tawan mo ni Banang paray. Kasanutay tan pare. Urayin ta ka diya magsatantay ti angay. Padasak nga awagan ni Kwarog. Umay nataarayatan. Ipan na ta ijay hospital. Halaman niya ron pare. Marigata na ka talaga. Barang no maawagak Imbaga na ngamin nga dapapanan na itay malam. Sige pare, bye-bye.
Hello, sino day tayo? Pag-asin ka na kan. Marigatan kami, kini pare badong. Pan na kami man sa ospital. Anya? Agin inom kayo kadipay kinitatabadong itang oras ang kail? Saan? Mawag ngagpapaarayat. Ang marigatan nagtupay ta. Mabisina kun. Masakit ang tiyan kun. Nasakit ti tiyan ni tatabadaw. Nasakit mo ti tiyan mo. Opo! Umay kanta marigatan nak. Ay, awan pa ni antim ditoy. Uray ni Marituyang kat awan kano iji balayda. Sige, umaya ko ng kail. Bagtay may kakanakan. Tandagasan ni pare badong. Takadwa ta ama pa ni hospital. Marigatan ka no. Alang arudan ng kail. Sa labayan kayaon, tailugan kayo ti tricycle ka, tayo tadagasin ni tatabadaw. Apay mo't ngamin anag, gidan kami anag sakit ti tiyan na. Gapo dahi tayo ti kainom yung iti arak. Sigurado nga ibaganto ti doktor, aliklikan yung ti arak. Inta nga rin, anay ko. Mayat lata met ti panaggayem yaw, Enteng, pari badong, taageng ga dito ospital, kat agkuy-kuyog kayo lata. Napanam ka di dungo. Apay gawan ka ije balay. Ay, uray si Kapituyang. Apay ngawan ka ije balay. Hay, nauma kami ngaminan akanayon nga agdandanag iti kinala daw yo nga agawid. Apay, madikade, numapan kami mat ag-happy-happy kan ni Marituyan. Ay, saan na maulit ti kinala daw ko sumangpit Tuyang. Sumangpit ka ni ije balay. Ikariyo kaday nga agbaliw kayaw. Tano saan? Ing kami mo't ag-happy-happy ken ni Maribanang. Ay, ikarek Tuyang. Agbaliw akon. Kasta akmat. Agbaliw ako. Ay natatabadong ken Kapitan. Delikado no di kay pailagbaliw. Kaya't yu kade tamapandamot ag-happy-happy. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.